kenapa bang? Gak ngerti aku nih. Bagaimana lagi gak bisa sudah? Itu posisi sudah keberatan di bawah wanita dia lo tuh. Kalau tidak bisa kita bawa ke rumah sakit jiwa aja lah. Tikus kenapa? Hah? Aduh aku bingung gak ngerti nih. Kok siapa tadi tanggung jawab nih? Besar kau jangan mati dulu, surat wasiat belum kau tulis, sama akta warisan belum kau serahin ke aku. Cek tes 1 2 kepada seluruh awak penumpang. Nah, balik surat suara aku. Gak mau bilang makasih sih, tapi thank you.